Достар, біз шлеп усы деген ойын ойнап жатырмыз. Кәне усықтарымызды, мұрттарымызды қоямыз. Салықтандар. Я, бір, екі, ескендірде сары. Еңіліканда. Менгі Жак Шторм, менгі Жак Шторм. Ага, Жак Штортқа, еңіліканыңқа. Қоңыр, мұрдыңа қой еңіліка усықты қоямыз. Медин осикта, карат стосикта. А вот воробец. А нашим да? Круглый. Тоже карат что? Вот и круглый. Каня, юнглика шамс. А что, блёкалы? Апа. Ва, желтый. Тохта, юнка, тохта, тохта. Никого. А. Меди кошта у меня вот шлепусы. Нашему камер. Черный. Менка. Маленька шамс. Менка мяс. Кенка. Нака. Она Менка форма с Менка. А, Менканка. Охо-хо, еңкал да усикта. Ескендірде жалты усик. Қызыл. Мен аламай қалдым. Енді еңілік аш болды. Еңілік ойнап бітірек та шлеп усыйды. Еңілік. Ұнамаймыз. Бірінші шлеп усыйды. Таласамыз, кімді қалады? Ой, мен алдым. Сені біреу мінде өкеу. Ал кеттік ашамыз тағы. Еңка. Ал. Машымды қа. Тұмыш. Ал, тағы да тастаймыз. Еңканка. Еңка, ал, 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 ал. Жолды, ескендірді қа. Сартысты, ескендіртікі, наменкі формасы келеді екен. Менден сұйықылап сұйықты. Медикош. Кеттік. Усиктарды қоямыз, мұртты қоямыз, мұртымызды қоямыз. Поменяемся, ма. Еңілкада черный усик, ескендірді жолты. Ал кеттік. Бір, екі, үш. Поменяемся, ма, қоңыр усик. Еңілікада жолты усик ескендірде. Ал, ашамыз. Бір, екі, үш. Вау, ескендір алды. Ал, мұрттарымызды қоямыз, поменяйся будет. Менде сары усик. Менде қара. Ал, кеттік. А, ескендір маған. Дай. Аха, жанны тағы бір. Карта қосып береді жеңілген адам. Кәне, қасына бір карта қосып береміз. Менде болды жаңға. Әкел болды. Менікі ол, еңкі. Ал кеттік. Бір, екі. Ашам, еңілік отыр-отыр мұртыңды қой мұртыңа. Ал, бір, екі, үш. Ал кеттік, қоңыр. Қоңыр менде. Менде қоңыр. Ма, помалыңша. Мінесе жүреткен нағыз, я? Ал, ескендір, еңілік, кеттік. Опа-ля! Красный. Желтый. Кеттік, ашам. Алмаймын. Черный. Черный. Менде желтый. Мен алмайым. Сәлем, стар. Өзің каналымызға қосыңдар. Және лайк басыңдар.